Pamiarsa samian, kasus COVID-19 harian sane maweweh rauh saking transmisi lokal. Akehnyane kantos 9 kasus. Nanging sia wewidangan sane wenten ring Bali, kalihnyane nihil tambahan kasus baru. Sangkaning mawewehnyane kasus saking transmisi lokal puniki, menados kumulatif kasus kantos langkungan 3.000 diri, PPDN kantos 87 diri miwah PPLN kantos 306 diri. Sajeroning panglimbakan kasus inucap, pitu kabupaten kota nguningayang krama ipun terjangkit, raris kalih kabupaten nihil tambahan kasus, inggih punika Karangasem miwah Jembrana. Wenten tatiga wewidangan sane maweweh antuk nem kasus, luire Denpasar, Gianyar miwah Bangli. Tios punika wenten kalih kabupaten sane nguningayang kraman ipun terjangkit antuk limang diri, inggih punika Tabanan miwah Klungkung. Buleleng nguningayang antuk pat kasus baru, Badung tigang kasus. Indik kasus sembuh maweweh 37 diri, menados kumulatif pasien sembuh langkungan 3.000 diri. Rahinane dibi, Kabupaten Jembrana miwah Karangasem nenten nguningayang indik kasus sembuh. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 13 diri. Gianyar antuk 8 kasus sembuh, raris Badung ngawewehin limang pasien sembuh, Tabanan pat pasien sembuh, Klungkung tigang diri, Buleleng miwah Bangli suang-suang kalih pasien sembuh. Indik kasus aktif akehnyane sama 53 diri. Pinih akeh wenten ring Denpasar 106 diri, Badung 62 diri, Gianyar 60 diri, Karangasem 55 diri, Bangli 43 diri, Klungkung miwah Buleleng suang-suang 40 kasus aktif, Tabanan antuk 37 diri, Jembrana 10 kasus. Kasus meninggal kantun tetep 49 diri, 47 WNI miwah kalih WNA. Luire krama padem ring Denpasar 14 diri, Badung 12 diri, Karangasem 8 diri, miwah Gianyar nem diri. Tios punika Tabanan miwah Buleleng suang-suang antuk kalih diri, Klungkung wantah adiri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.